pühel näpuga, vahel arva kahega. Eest ära, tee vaba! Ei näe, poti äs tuleb! Praegu on trummi nette! Hopsi! Mis asja sa kogu aeg kisendad nagu viimsel päeva ees? Enda sul taskus auke varrukasse topitud ruutu kuus! Õige trump on minu ja see on risti! Hops! Kuule, ma sain insta siis toad palaari teist. Oho, see võib küll tänarte täistama hakkama. Jah, ma vaatasin, ma kirjutan Facebooki sõbra. Sõbra kutsu kohal ja värkine. Täna õhtul teeme suure peo. Jah, kindlasti. No kuidagi ära, Puuno! Jah. Miks see ikka... Jah, kardi letti, jah? Noh, nii valt. Vaata, ma ei saa aru, millal sa endale selle korraliku marssali mütsi hangid. Käid seal ringi sellel lötjuga nagu mingi kojamees, kurat. Kojamees? See on konstaabli müts, väärt kraam. Pööningut leidsin. Ja tead, Uno, kui sinul kohvis konstaabli müts ei ole, siis sina ajas marssaliks ei joo. Oot nii, paleme aga kaardid letti. Nii, hopsti, olemas. Noh, jossa, minu väik. Nii. Vaata, see risti on trumpi, kuule. Nalja teed või? Kuule sa seda, mis ta on, see Pekki Eeriku vanaisa värki tead või? Kuule, olen kuulnud, aga millest siis, mida sa mõtled? Ta oli seal teise maailmasõja ajal hävituslendur ja tal Eeriku ema ju sündiski seal lennukis. Mis sa räägid? Ja egas teil on see ju, neil on see perekonna viga. Perekonna viga, ma arvan ka. Kuule, oota! Oh, so kuri vai! Onke! Oi, Eeriku! Ei, vai on paremale! Paremale! Kuule, sa tuleb ju! Oi, so kuri vai! Sa käyde mulle! Uues tuleb vai? Mulle äkki! Viska siga alla, no! Mis sa viskad? Ma ei ole Eeriku! Kuule, au! Kui sa piiri peale lähed rõivama, kui sa rõivale lähed piiri peale muruliipa, see on ka paremale! Oi, oi! Kuule, aga muuda nüüd juhutama! Kuule, äkki tal on see kuulipilda peal, mis tal sõja ajal misseri peal oli, ha? Ei, usu! See ei ole Eerik Raud! Ongi nii või? Ei, nüüd on võige vaata! Ära siia peita! Aga vaata, kõrge! Oi, kus piiruta! Nüüd läks siis ära, kuule! Vaata, seal tuleb üks vennikene lange varjuga alla, kuule! Kuule, mind sama trikkidega mida aneks ei tõmba! Kuule, mis trikk? See on nüüd küll mingi trikk, ei ole! Tead, ma ütlen, et... Anne Veski, see küll! Mida? Vaata, kuule tagasi, jälk! Või, ant! Kuule, aga vaata, mis tume kogu see oli, mis on nüüd alla kukkus! Mis tume kogu, kuule? Ma tead, ma ütlen sulle, see on nagu selles James Bondi filmis juba, noh, see lennuk ja kõik ja olen kaardi tekki. Jaa. Mul täna käsi lahti. Lahti nagu Pekki Eeriku siia kõht pühame hommikud. Mis see Pekki Eerik siia puutub? Vasti sul oma on siia nägu ees ja taskud tühjad. Kaks pitsi mängu! Mis kaks pitsi, et kuraasi sul jagub? Aga muideks, ma tuletan sulle meelde, et sa oled mulle 8 liitrit viina eelmist mängudest sees. Noh, kord sees siis väljas, täna päev uus. Tõmman su pitsid kuivale. Ha-ha, natsti, mängile. Ei kurat üles lähevad. Noh, nii.
ja varjutab välja. Kus teid seist Bondi nägu näinud? Kui ma lennukist välja viskus. Piisab! Sirius Kastoli! Sa kõda Petrovic! Selliseid asju, mida tegelikult olemaski ei ole, ah? Kõige mehed, mida te jaurate? Kuulake parem uudiseid. Tere, te kuulete Raadio Marta uudiseid. Stuudios on Jaak Madismäe. Taas iseseisvanud Eesti väljapaistvaks ja rahvusvaheliselt tunnustatud saavutuseks on olnud innovaatilise infoühiskonna ülesehitamine. Meie väikese ressursivajase riigi põhikapitali moodustab meie avatus uutele lahendustele, võimekus mõelda mõeldamatut ja valmidus õppida tundma tundmatut. E-riik, see on täiesti uus võimalus ID-kaardi ja nutiseadmete abil saada kätte teenuseid, milleni jõudmine oli varem tüütult ajamahukas ja mille järele pidi tihti kohale minema teise linna. Mis kuradi E-riik? Tead, ma ütlen sulle, kui sul ikka pappi ei ole, ei aita sind ükski ID-kaartiga nutitelefon. Fakt on see. Nii kui mina oma idioodi kaardi või nutitelefoni kätte võtan, on hopsti taskus auk ja seal puulab kõik raha välja. See on nagu muskunsti trikk. Oda. Aga su telefon on. Kuule, ta jookseb sealt taskust sööd nii sama ka välja, ilma igasuguse mustkunstita. Kust? Just! Ega mul ei olegi mitte midagi.
Ma vist olen oma telefoni koju unustanud. Aga tead, mul üks tuttav võttis selle SMS laenu, eks? Nüüd maksab siiani intresse. Laenu maksetini pole jõudnudki. Konto arestiti, maja võtti käest. Kõiga! No ja mis ta nüüd siis teeb? Poos ennast üles või? Hei! Läks Soome Kalevi pojaks. Lubas lauakoormaga tagasi tulla ja maja ehitada. Aga mul jälle üks tuttav on mu edaga rahul. Jaa, istub kodus. Teleka ette. Võtab oma nutitelefoni. Viskab jalad laua peale. Viskab jalad laua peale. Ja tellib telefoni tõel Hiina toitu. Vajutab Pekingi kana ja tuuakse koju kätte. Vajutab kõrvanud siga, jälle kõik koju kätte. Ja siis muidugi õlut. Hästi palju õlut. Kõik tuuakse koju kätte. Muideks, iga asja jaoks on oma app. Ja ma tõmbasin ka uue appi alla. Millise? 3 millise. Vaata, Tara Fei on nimi. Vaata, see näitab ära, millised on Tara vastuvõtu hinnad, kus asub lähim Tara vastuvõtu punkt ja millal on ta avatud. Geniaalne! Kuule, ma tahan ka, kus sa selle said, kus sa tõmbasid näitma? Aga ta siit tuleb siit sinna ja... Eesti keele. Tere, mehe! Astonishing! Eresidentsus! Eerik! Ei, Eerik ei saanud täna tulla! Tal on jube kohmell! Ja kui silmad lahti teeb, lendavad silmad peast välja. Mis Eerik? Pekki Eerik, no! Pekki Eerik! Mitte Pekki Eerik! Riik! Mii pagala e-riik! Tead, meil on siin e-riik! Ja meil siin Pille Pupis on AHA-keskus! Tead, natukene aega tagasi käis meil siin sõda, tead! Sealt tuli üks mees mustas, grillid niimoodi ees, nii kui tulnud kalgi, ja rääkis midagi kohvrist!
Ja siis tulid need rohelised meikesed, noh need. Tõmbasid papapapapapapa tule peale. Ja see käis täpselt sama kiiresti, kui mina jõuan pudeli õlut ära jõua. Kuule, tulnukas, tul siia. Tul siia, tul siia, sina jah, tul siia. Kaata väljas sa. Aha, oskad öelda, see käib nii sama kiiresti, on pudeli õlut ära, kui sina ütled aha. Oh, ütle aha. Oot, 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 oot. Läks. Aha. Keskus. Just. Aha! Aha! Muidugi! Mis ta teeb? Aha! Väga hea. Tooge meestele veel. Ja mulle üks vodka martini. Raputatud, mitte segatud. Seda on raputatud, mitte segatud. Ah, et raputatud. Jah, tagasi tulla. Wow. Kas sa kukkusid seal pigviinide paraadilt alla või? Lips vist ees ja puha. Kuule, äkki sa oledki see langevarjuga hüppaja, kes seal enne alla tuli. Sa oled nagu see... Laupäeva õhtune, no mis tal see nimi oli, no see... Ma olen Bond, James Bond. No see sigareti firmast, no. James Bond, jõõõõ, no minu olen Manivald, konstaabel Manivald, no. Vahepeal kutsutakse mind konstaabliks, vahepeal marssaliks, no. Inimesed arvavad mul paar kruvi logisem, aga nad eksivad. Sest mul ainult kaks kruvi ongi. Ja kui need lahti oleksid, kukuksid mu kõrvad peaküljest ära. Kuule, mulle tundub, et see on deliirium. No mida teeb meil siin Lutsuküla Pille Pupis James Bond tuli taaratar viima või, jah? Raule, maha Uno, eelmine kord sa nägid ju Anne Veskin, no mäletan! No sina nägid jälle alve laeva seal taeva. Ma ei ole mingisugune deliirium, ma olen Bond ja ma päästan maailma. Ja mul on siin üks väga tähtis missioon täite ja kui ma selle ära teen, siis ma lähen jälle minema. Oota, mis missioon, no, Lutsu külad? Väga tähtis missioon. No nimelt, täna tuleb üks Läti küberkaitse spetsialist teile siia loengut pidama ja kõigi eelduste kohaselt on ta kaasas see kohver. Kurikuulus kohver, millest teinist rääkisite siin. See on väga tähtis kohver. Olen nii tähtis, et selle sattumine valed inimeste kätte või teie e-riigist hea paugu pealt. E-tiigi. Selle kompreamil on võimalik kogu Euroopa internetist ja elektrist vabastada. Et siis see kõik maha võtta ja minu ülesanne ongi selle kohvri silmi peal hoida. No see ikkagi on deliirium. No mis kohver? Mis e-riigi päästmine? No, deliirium. Tead, Uno, minu pärast olgu või deliirium, aga õlu on ehte. Oh, kuramus! Kuram! Mille, mis sa õllega teinud oled, ah? Raputasid! Aga pool, mitte see on raputatud? Lojakas! Muideks lähtasid kõrvis hästi raputatud. Vähemasti nii hästi, et nad on leiutanud ühe universaalse koodimurge, mille abil on võimalik tungida ükskõik millise riigi andmebaasides. Ja siis seal käivitada erinevaid programme ja neid hävitada. Seega lätlaste käes on kogu Euroopa internet ja elektrik. Muideks kõik see, mis ma teile praegu siin rääkisin, see on täiesti salajane. Täiesti salajane? Jah. Salajane? Täiesti salajane? Ma räägin, see ikkagi on deliirium, mis maailma päästmine. Meil pidi olema siin Lutsuküla lava peal täna kontsert ja ballett ja noh,
Ah, Uno, näe, mul äskund käes, esimene mäng on minu. Kaks pitsi võlast maa. Kaks pitsi? Ma kui nii teed sohki. Kuule, Bond, ah? Oh. Kuule, kas sa kaarte mängid või, ah? Mängin. Tule ka. Ma mängin britsi, pokkerit, blackjacki, pakarat, kanastat. Mida? Ja sitarat. Ah, sitarat, sitarat, ma tuu siia, no. Hälja, Bond! Ja näeks õigis ja sauna! Ja teeks see siis nii lukese eesuelduse sitarataga, enne kui maa meie õppula. Mis see Eesti sauna on see kohkus? Temperatuur viiakse üle 100 graadi seltsuse ja siis hakatakse ennast toksidega petsu. Jah, täiesti surnuks ei peksta, aga korralikult läbi nüppeldatakse küll. Ei, sellised ekstreemsused mulle küll meeldivad. Eda see ikka hullem ei ole, kui see raudhammastega mees, kes mind ükskord kannikast hammustas. Hälja, hälja, Bond! Oodake, hälja, Bond! Võibolla te saaksite vaesti Eesti rahvast aidata tema saunamissioonil. See ju ikkagi kuninganna alam ja puha ja Eesti riigi SKP on ikka väga madal! Ja külavanem on jube, ei? Käes tihne koi! Eesti SKP tõesti on madal. Jah, madalam kui muru! Ai jah, muidugi, Palun! Uno! Vaata! Viies ajased! Võlas, poma! Vegas en verso, que sepa l'universo, que aquí va el Madrid, sale el Madrid a luchar, sale el Madrid a dar. José María González Torres, en el medio desde el Mar del Sur, pasado por el Mar del Norte, he dado 3 vueltas por el Reino Unido, he pasado por Finlandia, Suecia y otros países hasta poder conocerte a ti, pero tú como nadie dices nada, yo tampoco te cuento nada, pues así que déjame en paz, coño. ¡Ole, mira, me sin tena yo, me! ¡Mira! Pues lo que te he dicho, que soy José María González Torres, he venido desde el Mar del Sur, pasando por el Mar del Norte, de otros pueblos de Inglaterra, he pasado por Suecia, Finlandia y otros países. Luego he querido conocerte a ti. He ido a Academia de Tenis para poder cantarte a ti también. Y puedo contarte muchas más cosas. ¡Cuidado! ¡Anne es que yo ya no ole! ¡No lo hablo de esporte! ¡Ey, ey, ole! ¡Casaste un ser de bóqueres! Pero ni mío, José María González Torres, matulín muy útil ya. Ma mis teksisin natukene, jah? Ujude? Jah. Kust sina meile siis kohale ujusid? Seal! Kust? Just! Kui kaart oleks, siis ma näitaks. Ah, Pillegule, kus sul see vana kaart on alles? Ole hea too, jah? Oot, Pille! Ära tule! Pane silmad kinni! Ta on ju täitsa paljas! Nii! Üljes, paneme sul nüüd riidesse! Oi issa, sa oled mingi nauta reostega koos! Tube! Nii, oi, ma ei saa siin kinni sinule, nüüd libe on siis! Nii, lähme, näita mulle nüüd! Nii, kus sa siis ujusid meile? Ma alustasin siit, ma olin sõpradega, siis ma läsin siia, ma tegin ringi. Ma jõtsin siia, ma ei tea, kus oli pohja, lõuna, läni ja ida ja siin ma tegin kaks ringi ja ma jõudsin Eestlandise! Ikka Island! Island! Ei, see on Estland küll! See siin on Island, loilaka! Sina oled siin! See on Estland! Soo! Läks natukene viltu! Mitte natukene viltu, aga täitsa mööda! Ma nimelt, tuli siia. Mulle tundub, et see mees on pagulane. Aaaaah! Hei! Sa oled ja ma olen Euroopa Liidus! Noo, siis sa oled ähtu pakki tagasi! Pistame su pokrisse!
Nii mees, hakkame aga minema! Ma olen naljamehed, ma olen vana kuulus Oberi laulja! Joo! Ja Eesti naised on kõige ilusamad maailmas! Aus sõna! Tema olen, joo! Tema on laulja! Nii! Istu nüüd siin laululinn ja mõtle natuke järele! Pagulase neelud käivad meie naistele! Vaat siin taval räime küll ei pitsuta! Lähme istume sinna, ilusti sinna.
meie küla inimeste juurde. See, jah, see ei ole küll nii ilus nagu seesises, aga käib küll. Need on meie sõjame, tärgi vartinud, kaitse on nähtas igahu vaja. Kahtas isik, tulete näin? Ei kahtas, ei ole. Ola ainult üks inglane, James Bond, venelane Stirvits ja hispaania Raulio Jose Maria. Ole riski ja puudu. Tervis, ma olen James Bond. Sina olen James Bond. Ja siis ma olen Tank Jants. Ei kalli sinna. Ma olen kolmuteks aega. Eest ära! Eest ära! Eest ära! Meeldi viimele! Meele on! Jah? Kas võtka Martin teie? Oi, te ei õpita ruttu! Mis te nüüd? Mis te passite siin nüüd? Tõndab külaplatsi kontsert, Reema on kohal ja me hakkab kõnet pidama ja... Pille! Vaja need karvajalad ka sinna, las natuke naugatu kuuri! Külavaane kutsus kõigi kultuurimaija, kohe läheb lahti! Aha! Minul läheb küll kohe lahti! Assa! Pille! Aha! Ma saan kuma! Pillet juba lasta ja saadid taga ajad! Pille! Ei jaksa no! Lähme kurast siin kontserdile või jah. Üks, üks. Lutsu, lutsu. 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 Soundcheck. Seltsimehed! Seltsimees! Mulle valati läheb algus segamini, et vanad ajad tulevad meelde, aga mis teha, aga mõte jääb samaks. Kallis külarabas, sel tänasel piduõhtul on alustuseks mul hea meel teavitada, et teile esinevad meie oma külalapsed, meie tuleviku lootused, Lutsu külalapsed, ja esitavad meile Euroopa kõige kuulsama Eesti loo ja väga eduka loo, mille nimeks on loomulikult Play, palun lapsed. Lapsed oli küll peaaegu ilus, et ma arvan, et teist võib veel asja saada, erinevalt sellest põlvkonnast, kes siin allistub. Ja kallis rahvas, sel tänasel piduõhtul on mul väga hea meel teavitada, et meie küla, Lutsu küla,
on esimesena Eestis täitnud aastaks 2019 seatud eurodirektiivi. Ja alates tänasest on peaaegu kõik meie hooned ligi null energia hooned. Kuradi külm on! Ei ole. Las ema teeb su uue kampsuni, ei ole külm. Ja see tähendab seda, et meil on külas null tossavat korstent. Sellepärast, et järgmine aasta nagu nii Euroopa Liidus keelatakse küttepuud ära. Ja meie hoonete sisekliimat saab juhtida nutitelefoni äppi kaudu. Ja selle äppi nimi on Lutsufai. Ja Lutsufai on ja hoonete ümberehitust finantseeriti Euroopa struktuurifondide vahenditest. Ja ainuke tingimus oli see, et meie tubadesse paigutatakse instantside poolt andurid, mis mõõdavad temperatuuri, siis õuniiskust, süsihappegaasi ja hääli. Ja kõiki neid mõõtmistulemusi saab jälgida nutitelefonidest äppide Kliimafai, Perufai ja Hälefai kaudu. Ja, või tegelikult üks asi läks natuke sassi, et hääli tõesti need, kes alla 50 aastased on, nende magamistubades ei mõõdeta. Aga teil mõõdetakse juba. Teil juba mõõdetakse. Kuulge, ega tegelikult mina ka täpselt ei tea, mis tehti. Aga fakt on see, et seda, mida tehti, tehti väga hästi. Ja kõike, mida hästi tehti, tehti Euroopa Liidu rahade eest. Ja, no mis sa sellistega räägid? Ma jätan parema osa rääkimata, et lähme edasi. Armas rahvas, nüüd on mul hea meel kutsuda lavale meie võrratu diiva Brigitta, kes esitab meile oma vastupandamatu diiva ripsutuse. Palun, püha Brigitta! Ühtlesin mul hea meel teavitada, et järgmistel kohalike omavalitsuste valimistel kandideerib Brigitta meie nimekirjas volikokku. Meie ka! Ei,
poliitikas on ainult ilusad inimesed, on ju? Ja tänase peoõhtu kulminatsiooniks on mul hea meel või au esitleda teile meie kallist külalist Lätimaalt, küberkaitse spetsialisti Eevat. Ja Eeva Lätimaalt oli teel Tallinnasse ja nõustus siin meie Lutsu külas, mis muideks tänasest hakkab kandma Nutti Lutsu küla nime. Ja ongi, et hakkab haldusreform pani selle paika, et nüüd me oleme Nutti Lutsu küla. Kuradi kesk, ma ütlen! Ei ole, kumbki ei ole süüdi. Kõik asja, kui nemad ei tee. See, meie oleme Nutti Lutsu küla ja mul on nüüd hea meel, et Eeva oli nõus meie väikses külas peatuse tegema ja rääkima meile küberkaitsest ja selle toimimisest. Ja kuna nutitelefonidel ja tahvelarvutitel kasutatakse eesliidet I, siis teen ettepaneku ka meie kallis külaline Eeva ümber nimetada I-Eevaks. Ja tema on küll selle I-tähe ikka auga oma nime ees välja teeninud. Palun I-Eeva! Viens, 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 divi, tres. Vini, vini, vini. Kallid Eesti sõbrad! Tahan teile täna rääkida küberühiskonnast ja selle turvalisusest. Nagu te teate, tagavad meile turvalise ja usaldusväärse küberruumi just info ühiskonna nutikad lahendused. Tänu neile nutikatele lahendustele saame tagada majanduse konkurentsivõime, inimeste heaolu ja riigimajanduse eetõhususe kasvu. Ma olen pissi jõda. Mine, palun lihtsalt mine. Meda. Nii, vabandust. Viens, Stevie. Kusele või? Ja palun tähelepanu ja aitäh. Nagu te teate, siis küberruumis ei takista pahatahtlike inimesi riigipiirid. Seega on küberruumis ohtude vältimiseks ja ennetamiseks vajalik piiride ja valdkondade ülene koostöö. Nagu maal, merel ja õhus, vajame ka küberruumis riigi ja kodanike kaitsmisel rahvusvahelisi koostööpartnereid. Seda nii IT-spetsialistide, õigusloome kui ka diplomaatilisel tasandil. Ja nagu te kõik kuulsite, siis see tõestabki meile veel kord ära koostöö vajalikusest. Aitäh, sõbrad! Aitäh, Eeva! No seda sellist Läti juttu kuulaks ju lausa iga päev. Ja sellega, kallis külarahvas, on meie kontsert siin täna külaplatsil lõppenud. Ja lapsed, teie saate nüüd Eevagast autogrammi võtta ja siis Eeva ja minuga selfisi teha. Ja külarahvas, teie saate nüüd rahulikult minna oma ligi nullenergia hoonetesse. Aitäh! Tasuta kontserti tankini lühikesed seal! Hoona! Mis see kell on? Oota, ma kohe vastan. Seitse läbi 38 minutit. Ai kuri või! Mul hakkab ju klaveri tund! Mis ajad? Sa klaverit õppid, ah? Ema sunnid! Nii, hop, ma nimelt pökka nüüd! Pökka! Kool, aga sa ei saa... Ola! Seisa! Mina või? Seisa! Nii! Ja mine! Ja pssi! Ma ei saa! Ola! Kas klaverit ei pisik püsti vähemalt? Hoia mu kohvrit! Hoia oma silma on teemust! Ei saa sind usaldada! Kukkus noh! Pille! Pille! Kas ma võin oma kohvri sinu juurde jätta? Kas ma olen sul mingi hoiu kapp või? Kullakene, mul hakkab klaveri tund! No jätta siis!
Aitäh! Nii! Hopsti! Hoppa! Nii! Vera! Rekavu! Hopsti! Nii! Uuna on meil moostimeel! Oota mind ka, kuule! Ma tahan ka kaamerit õppida, noh! Oh, ma äkki saan väga natukene kaamerit õppida! Bravo, bravo! Minu nimi on Bond, James Bond. Minu nimi on Eva. Ma tohiksin teile pakkuda pokaalikust veini. Üks klaasik kuluks ära küll, jah? Ah, mulle meeldib teie naiselik enesekindlus. Ja teie julgus arvestades teie õnnistatud olekut. Ma nägin. Pille! Pille! Pille, paluks üks pokaal... Chateau Mardoni Rothschildi 1949. aasta. Ainult üks pokaal. Ja mulle vodka Martini, nagu ikka, raputsatult, mitte segatult. Milline vaimustav kõne. Milline erakordne sisukus. Teate, Eva, teie näol on kukku saanud eriline vaimsus ja ülim naiselik kraats. Milline pikk. Ütleb asjad enesekindel, öelge siis juba kohe, kas te eelistate veini või nais? Oleneb aastakäitust. Tegelikult ma eelistan alati veinile vodka Martinit ja seda raputatud, mitte segatud. Teate, Eva, ma tunnen teis ära oma unelmad, oma kõige salajasemad vataasid. Tundub, et see teie nahk, see on kõige kallim siit. Uskuge mind, ma olen mees, kes oskab sellised asjad. Teie käe juurdes on sisse kirjutatud üks eriline koht, mis leiab aset müüdite ja... Ma võtab siit selle klaasikese palun. Jaa. Kas see on siin Eesti kohale? Ei, ma paistan lihtsalt, et kohalikud võtavad seda vodka Martini raputaks. Aga ärge plaske mõnest pisiasjadest häirime. Teate, Eva, kui ma siia sellesse väikesesse riiki sattusin, siis ma ei osanud sellest mitte midagi arvata, kuid tuleb välja, et see on innovatsiooni vedu. See on e-riik. Isegi ükskõik, kus maailma otsasse võid hakata selle riigi residentiks. Ja milline puutumate loodus, värske õh. Teate, ma isegi panin tähele, et siin muru sees liiguvad väikesed putukad, kes pidevalt leiavad teine teist. Ja see kõik on nii loomulik. Aga teate, kui kokku saavad kaks suurt imetaja, siis on see suur sündus. Ma võtaksin šampanjat olnud. Reedib teie maitse. Mille? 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 Me võtaksime nüüd oma joogid. Teate, ma tõstsin keldris kaste ringi. Ma ei jõudnudki seda vodka Martinit päris valmis raputada. Kui ma tooksite sealt keldrist siis ühe šampanja. Hollinger sobib väga hästi. Teate, see Eestimaa... Meil on ainult Sovetsko ja Kristoja. No, me võtame siis seda. Uskuge mind, ei taha see. See on Lätist. Me võtame selle. Aitäh. Sattude siia Eestimaa... Kus see kolmkasse? Kas raputatud? Oi, ei! Rohe siin kogem kaks pokaali ka. Teate, see Eestimaa on vist ikkagi Põhjamaa ja võiks arvata, et siin Põhjamaal on külmad, klimaatilised, vaoshoitud inimesed. Aga tuleb välja, et neis on temperamenti. Eva! Kas me võiksime minna korraks minu ajutisse kontorisse? Siin küll konditsioneerab pisut korrast ära, aga me saaksime päevasti segamatult testelda. Siin samas. Selle nimet on sa Uuna. Mille koht on need? Usu, kui sina jäi siia. No nii, sulad! Kohver on minu käes! Rakke panni!
Vaheaeg! 43 minutit! Mina olen tunda saanud. James! Mina! James! Ikka olen siin. See on mu turvamees seinas vägi. Las ta olla, me saame ilma teada ka hakkama, no. Ta on vist surnud! Ära mine närvi! Bravo, kõik on kontrolli! Kõik on. Ja kohver? Kohver on kadunud! Teata oma ülemustele. Mina olen
saatsin Stevensile, see on kindlasti tema töö. Mille? Hallos! Tohiksin paluda üle... Vodkame! Üha paremaks läheb! Vassili Ivanovič Štirlits, FSB! James Bond agent 007 isiklikult! Kus me sinuga viimati kohtusime? Hamburgis! Sa mäletad, kuidas sul Veneetsias armukese üle jäi? Mina mäletan, kui Veneetsias kellelgi lõi kudi alt ära. Kui nüüd vahepeal, kellel seda ei juhtu siin? No ikka juhtub, nüüd juhtub see, et sa paned seal kohvi kohe maha. Pane maha, astu kaks sammu tagasi, kaks sammu tagasi, jäid kukle. Lugi, Stirlits. Hüvasti, Stirlits! Nüüd seid! Oota! Oota, mulle sulle ettevalik! Ära sa, kuule ära! Siit! Teeme niiku mees mehe vastu üks ühele! Ilma relvadeta! Ilma relvadeta, jah! Hea küll! Mis viite? Ai, Vassili Ivanovič! Ilma relvadeta, siis ilma relvadeta! Ha ha ha.
mis seis on? Ei olegi mingit seisu. Ronaldo pani penalti ka posti ja... Ei kogu lugu. Aga... Ma mõtlesin, kus on teised inimesed? Aa, no enne üks joodik vedeles siin, siis keegi on vist saunas, keegi on kogu aeg peldikus ja ülejäänud jooksevad siin ringi ja ajavad üksteist tagant. Ah soo. Kas te valasite mulle ühe klassikese veini? Jaa, ikka. Veini aga, Hispaania veini ja kaks klassid! Kaks. Kaks! Teate, jalgpalliga oleks ikka kõik oluliselt lihtsam. Seal ajavad kõik mehed ühte palli taga. No, väravasse nad muidugi ei saa, aga noh. Palli taga? Kas teile meeldib jalgpalk? Jaa. Mulle väga meeldib vaadata, kuidas need lõunama mehed nii mehised seda nakkised kera taga ajavad. Kerad. Mille kaunis ohtu, mille kaunis haritud naine olete? Kallis Pille, kas te teate, et ma armusin teise esimese silma pilgust ära? Oh, mis te nüüd, Jose? Ja, kallis Pille, ja ma tulin siia uljudes, et sulle laulda üks väga kaunis sarja. Ja tead, see tuleb otse minu südame seest! Mulle! Sulle midagi Hispaaniast. Kuidas te seda ujudes kaasas kantsite? Tead, sa ei taha teada. Kui ilus! Kas see on ehne teeman? Sama ehne kui minu armastus teie vastu. Oh, kui romantiline, Jose! Laulge mulle midagi veel, palun. Muidugi kallis Pille. Thank you.
ära, kall! Võtki jäskule, võtla! Manival, mis asja sa kogu aeg karjud? Sul on varrukasse peidetud ajal ruutu kuus ja taskus tühi... Manival, ette aha! Oota! Oota! Oota vähe! Läks! Keskus! Uno! Tullukad on mu kohvrist põrgumasina teinud! Haihtu teemon! Ma olen praegu roosi aias osas oma kuningannaga! Viina! Vau! Sa saatana ristijäs! Mind tehtigi marssaliks ja relvantiga! Kuule, kas seal viina ei ole? Ei, viina varastasid raiped ära. Vorst ja käpikud on läinud. Ventsu, paber ja akku teil on ka kadunud. Kuule, ära vei oma karat selle relvaga. Lased mõne silma peast ära, no! Mis sa tegid? Laulu linnukese lasid alla! Ma ei ole kunagi mitte millelegi pihta saanud! Aga vaata, kui palju nuppe siin on! Tahad ka vajutada, Uno? Praegast ei taha! Ma hakkan just Anne Veskit unest nägema! Oot, Uno, ära jää magama! Ma tellin kohe viina! Oot, rau, Pille, kuule! Too üks pudel valget, Uno sure puidu maha! Mis see teil on mingi mängmõi? Ära puutu see minu kohvel! Tunnuka tegid selle ümber! Palun, Pille, ta mulle üks kohvi! Jah, oot, Uno, kurat, no näed, no ma räägin! Ära raiska viina! Mis te teete, mehed? Näed, ei tohi nii palju sporti teha! Võtab kohe, viskab vibra sisse, noh! No mehed, head tervis, ära marssal! Head tervis kõik eslased! Elagu jalgpalk Eesti ja Eesti naisi! Pille, kuvis on imelik lõhn juures? Vaheta kättuse! Enam ei ole! Manival, tule! Mäletad, sa rääkisid sellest, noh, mis tal see nimi oli, noh, sellest Siili sõbrast, kes tööle läks Soome. Siili sõbrast? Ja mulle tundub, et ta on Soomest tagasi vaata. Ei ole ju. Vaata, on küll vaata. Ei saa olla, no. Ta abielus seal, ta sai lapsed ja puha, no mis ajad, no. No vaata, läheb seal, no. Linased riidel on seljas ja lauakoor võlapäev. Läheb sinna pihkva poole maja ehitama enda, no. Uno, ole jama, sa võin muu. Kohvri põlema! Oi kurivat, ma lähen toon vaal tulee kustutti! Appi, mul läks internet ära! No ma ei tea, mul samamoodi. Kõige, mis kätikas küll ei ole ju! Jooksekes kogu aeg!
Ma nägin ka! Ja sa nägid ka? Jah. Sa jukke! Ole sul on musi jälki otsa ees! Kus ka? Ole ongi päris õige uule pulk kohe! Ma ütlen sulle, Uno, see on ka üks tulnukate trikk. Kui nad juba vetsu paperist ja akutrellist põrgu masina valmis, siis üks Anne Veski on nende jaoks köki-möki. Mida su emaga veel teha võivad, ah? Ma pean ema hoiatama. Ma olen räägin talle, et ta hoiaks emaga nendest tulukatest. Ruttu! Marivan! Ruttu! Hop, hop! Kus sa keelutad jälle? Ema! Ema! Oota! Uno! Meil maastame! Oota mind! Oota mind ka, kuule! Ma saan su ema! Oh,
Kuidas teid küll siia niimoodi üksinda on jäetud? Huvitav, kas siin külas siis tõesti ühtegi tõelist meest ei olegi? Võt selle küla meestele meeldib kohutavalt paugutada. Oi, aga nad paugutavad ju kõik tühja. Vabandust, minu nimi on Bond. James Bond. Brigitta, lihtsalt Brigitta. Milline kaunis nimi, Brigitta. See teie tantsin, see oli lihtsalt lumma. Teate, Brigitta, teis on ühine ülim vainsus ja eriline naise graatse ja milline filter. Teate, ma tunnen teis ära oma unelmad, oma kõige kaunimad fantaasid. Teie naht, see on nagu kõige kallim siin. Usuge, mina olen mees, kes oskab sellised asjad. Teate, Brigitta, mulle siin selles väikeses Eestis juba meeldib. Eriti meeldib mulle selle, mis te ütlesid, John? Ma olen James. James! Olge peale, mis muusik tantsi on. Aga palun. Aga muusikat ei ole. See ei ole mingi probleem. Aidata. Türklased võivad meid aidata
ja mehed ja naised võivad omavahel abielluda. Mehed, mehed, erakorralised uudised. Mega. Siin Marta Raadio. Eetris on erakorralised uudised. Mitmed riigid on teatanud, et nende suuremates linnades on toimunud enneolematu ulatusega elektrikatkestused. Sajad tuhanded autod on kinni ummikutes ja tehased vabrikud on seiskunud. Tervete linnade elu on halvatud, internetiühendus kadunud ja lennukid põrkavad kokku. Kuule, Pekki ääri kadule äkki olla! Teate, mehed! Ose, tule ka siia! Tule ka siia! Aga mis te arvaks? Äkki oleme nüüd meie, vaata! Vajutad rohelist, Pariisid on kööga! Vajutad punast, Moskva läks! Sinu valmuna! Vajutad lilla, Londonit pole! Isan maha! Ära kuvas läheb! Me kõik õhku lendaks või? Et see minu kohver tullub, et tegid ümber! Kust te selle üleüldse saite? Mis sinu oma seisale just pärast tunnukas? Mis nuppe te siin juba puutusite? Mina vajutasin lilla! Mina vajutasin kaks korda sinist! No mina kolm korda punast! No mulle kaardi mängus veab punastega! Jah, sinna natukene viina loksus ka sisse! Viskas natukene suitsu, aga kas midagi on juhtunud või? Unustage ära! See minu kohver ju! Mis sinu kohver? Sinu kohver! Sinu kohver! Sinu kohver sõidab praegu Ievaga Tallinna poole. Teate, mehed, ma tulin teiega tegelikult hüvasti jätma, sest minu ülesanne siin on täidetud. Ja teate, mulle siin Eestimaal täitsa meeldib. Siin on maailma kõige ilusamad naised ja siinsed kohalikud on nii siirat lihtsameelsed. Kuule, meie meeldime ka. Ära konde, aga võibolla käiks ikka seal saunas, ära meil käib käimata või nii. Jah, mehed, mingegi sauna. Või veel parem, minge sauna taha, minge sinna päris kaugele. Jah, kohe. Aga ma viina võin kaasa. Võta kaasa, minge kõik. Pille, aitäh. Pille, pane oma kubi kinni, mine ka meestega kaasa. Ja kohe, ruttu. Jah, paremaks läheb. Vasili Ivanovič! Mida te esimelt passite? Ma viin oma missiooni lõpule! Ahaa, peldikus, jah? Peldikus, jah? Või pillepumis? Pillepumis ma kogusin informatsiooni, aga sina ei ole teised varu võradina see mul elada! Jaa, see oli küll väga raputav informatsioon! Kõik sul tuld, noh? Sa oled tõtsad ära. Oh, halvad ärjumused. Palust, jah. Ära seda ära. No, ta mis sa nüüd teed, kuule? Mis sa nüüd teed, kuule? Tšei, jäla, jäla! Ära tüü, tšei! Tšei, jäle! Tuhare, jäle, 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 jäle! Ei, Mustu, aitäh sulle! Jätma siin, et sa oled mulle lapses saalik vastikule. Olen Jane. Mul ka peale kõik. Kullakene. Teate, ma olen siin oma missiooniga lõpuni jõudnud. Mis missiooniga? Täiesti salajasega. Kiitos, että olet paukkoon.
Tu sei qui con me.